E dove sei? Ah, sei lì. Putana vaca, che cazo me stai? Vai piano, qui che... Lì c'è l'incrocio che va di là verso dopo. Che finito.